A chroeso I Elwen. Mae'r rhaid I mi ddeud dwi yn edrych ymlaen ar gyfer yr eitem nes yma, achos cig oen, dyma fy hoff fwyd yn y byd. Gwych, da iawn, Lly. Ia, a be o'n I feddwl sy'n ni'n neud ydy defnyddio ryw doriad sydd yn boblogaidd iawn. Pawb yn hoffi, dwi'n meddwl, golweithio neu chops yn defel, da ni'n galw nhw. A mae yna ddigonedd o'r hein ar gael wan. Felly ni'n meddwl sy'n ni'n neud rhywbeth bach sydyn gyda nhw. Ond jyst I ddechrau, dwi jyst eisiau rhoi llysiau bach ymlaen. Wel, maen nhw newydd ddechrau coginio gynnau. Llysiau gwyrdd, rhyw bethau bach sydd wan allan yn eu tymor. Fydd yn gyfuniad neis. Felly dwi jyst I dechrau, fel ydych chi'n gweld y fanna, ffriodd mewn mymryn lliaf o olew, brocli, a dwi jyst yn rhoi y pac choi mae fewn wan, yn ddarnau reit fawr I fynd gyda fo. Felly dyna cwbl dwi am. Mae wedi dod yn rhywbeth poblogaidd iawn yn ddiweddar, yn diwe? Y pac choi, ydy, a mae o'n beth hawdd iawn i'w dyfu hefyd. Felly, ydy dwi'n cytuno, mae o'n boblogaidd iawn. Dwi am roi rhyw fymryn bach o fenyn. Dwi jyst yn credu bod o'n ychwanegu mymryn at y blas o fanna. Lle ro'n I fenyn, a dwi jyst yn mynd I adael i'r hynna gael, jyst chydig o funudau, fel fi gynna ni ryw lysiau bach gwyrdd neis I weini gyda yr cig oen. So, dod yn ôl wan at y cig oen, so ni'n awgrymu fan hyn ryw ddwy chop I bob person. Dwi'n gwybod sa chi'n cytuno. O, sy'n ni'n licio mwy. Na, sy'n licio mwy na hynna. I ddeud y gwir, mae hein yn eitha teneg yna, felly falle ia, dwy dair, ia, I bob person fel yna. Gei ti dair, gan bod ti wedi gofyn yn neis. Ac mae hynna fel o'n i'n dweud yn dene, felly ddim angen gormod o waith coginio arnyn nhw. Lle, jyst rhaid mewn tre yn barod I fynd i'r popdy. Troi hynna lawr cyn bach wan. A dwi jyst am roed nionyn coch gyda fo. Ryw syniad o gynnau fan hyn ydy bod ni'n meddwl am gig oen falle rhywbeth I ganol rwythnos yn hytrach na beth am y penwythnos. Mae nifer fawr o bobl dal I feddwl falle o cig oen rhyw ddamnau fel y goes a gwaith hostio yna fo. Ond wrth gwrs mae yna gymaint o doriadau sydyn I gael wan fel yr colweithion yma, fel y toriadau, yr steaks, y goes ag ati, sydd yn mynd I wneud o, chi'n gweld syniad neis ar gyfer ganol wythnos. Dyna beth dwi'n obeithio. A hefyd, ti'n gwybod, I ni'n dieddol o feddwl am gig oen hefyd, rhoi rhywbeth yn y gwanwyn yn unig. Ie, wel mae hynny yn ddiddorol, Sian, oherwydd da ni wythnos dwythar I ni ddechrau ymgyrch newydd yn Eisteddfod ar Awst y cyntaf. A beth oedd yr ymgyrch ydy, yn o beth dwi ddall yn o'r traddodiad, mi oedd Awst y cyntaf o hyd yn ddiwrnod cyntaf cynheuaf. O'n I'm yn gwybod hynny o blaen. Ac yn yr hen dyddiau, mi oedd teuluoedd yn dathlu a gwledda ag ati ar Awst y cyntaf. Lle be da ni'n geisio wneud fel Hebyg Cymru rwan, ydy ail ddechrau hynny. Ac I Awst y cyntaf hyn allan bob blwyddyn ddod yn ddiwrnod pwysig iawn I gig oen ac I ddathlu bod na ddigonedd ohono ar gael rwan. Lle, fel dod yn ôl at y pwynt, nifer o bobl yn meddwl na gwanwyn spring lamb fel da ni'n gwybod ynde. Ond I ddeud y gwir, mae o fwy yn yr haf ac reit drwad wedyn I ganol yr hydref. Dyna pryd mae yna ddigonedd ohono fo ar y silffoedd. A felly mae'n adeg da I fynd allan i'w brynio rwan. Mae hwnna'n syniad da hefyd I gael rhyw ymgyrch fel yna. Mae rhywbeth I anelu eto fe wedyn bob blwyddyn yn diwedd bod yna rhywbeth newydd yn mynd I ddod. Ydy'n hollol. Reit, dwi'n di daflu pethau ti gilydd wan I wneud sydd fel yw saws sydyn. Mae gennau sydd oren yn y jwg y fanna rwan. Dwi newydd roed sos coch I fewn ato fo. A rwan... Sos coch gyffredin? Ie, sos coch gyffredin. Saws soi, llwyed o bwdwr Tsieineaidd, y blas Tsieineaidd 5 spice. A wedyn llwyed o fwstad ac I orffen llwyed o siwgr brown. Dyna cwbl. Wow! Gici hwnta, oes? Dim yn speislyd. Na, dydy'r pwdwr yna ddim yn speislyd iawn. A be ydych chi'n neud wedyn ydy just tywall y cyfan drostyn nhw. A wedyn sa'ch chi just yn troi nhw. Hwna'n di fewn I popdy rwan. A swn i'n dweud ryw 20 munud oherwydd doedd hynna ddim yn chops trwchus iawn. Ryw 20 munud. Lot o goginio. O, drach am o'n neis ar reini. Na, sydd ddim eisiau lot o gwbl. So da ni'n mynd rhoi hwnna I fewn. A be newch chi ffeindio, ar ôl di dwch rhyw chwarter awr 20 munud, newch chi ffeindio bod nhw wedi coginio, ond er mwyn brownio, be dwi wedi wneud wedyn ydy dwi wedi tywall gweddill y saws I fewn i'r sosbon yma, a mae newydd fod yn berwi gyna I, felly da ni'n barod rwan I weini. Lle da chi'n mynd I gael y chops fwy crispy snewch chi dynnu
hwnna. So dwi'n meddwl 2 i chi fan hyn. Os ydych chi'n di dorri hynna, ydych chi fi dorri nhw? Ydych chi, mae gennych chi galledd y ffordd cyfanna. O'n i'n cael defnyddio bysi. Okay, a chreiso, dwi'n gwybod faint o boeth dyn nhw. Ond y syniad ydy wedyn bod ni'n gweini llysiau gyda nhw. Dyn nhw rhy boeth i ti, Alun? Na, mae'n iawn. Na? Oce. Dwi'n lo asbestos gyda i. Fynd am galledd y ffordd. Galledd y ffordd. A wedyn... Ti'n fwy posh na fi, Sian. Dwi jyst yn poeni cael y reit lawn hop gwyn. A beth sy'n ni'n neud wedyn ydy bod yr gweddill y sydd swn i wedi tynnu ffwr. So rhyw 5 munud cyn diwedd y coginio. O, helo. Neis yn dydyn. So faint wyt ti wedi rhoi y sos na ar y tân nawr i dwymo fe? Reit, dwi jyst byn neis i'w tynnu ffwr, reit am yn sosbon, jyst godi yn ôl i ferwi fel dych chi'n gweini. A mae o'n drwchus neis fel yna, a dyna cwbl dych chi angen neud. O, mae hwnna'n lyflu. O, mae'n ffantastig. Mae ffindio cadach i chi rwan. Neis yn dydy. Lyflu. Diolch yn fawr.